Keerello assini ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Mitto kume lame xibbenna ontaa hektaare baatto tenne yannara imboocetenni kunni garinni daafanteeti afantannohu yaate. ሐዋሳ ሐይቅ እምቦጭ ገብቷል የሚባልበት ሁኔታ አይደለም። Tini assine anfari dino. Hadhano dagganno. ይሄ እግዚአብሔር የፈጠረ ነገር እንዴት አድርጎ ይነቅላል? ይሄ ራሱ እግዚአብሔር ስራ ነው እንጂ የኛ አይደለም። Mitte hige hayiqe amadiha ikkiha ikkiro hayiqe mooshshella fulanno. Kawii goshoonshe fushshinayre iggaza kaa'lo assitaare siwiillate gedeere shiqinshayi no. ጎርፍ የሚገባ ከሆነ ማዳበሪያ ከፋርሙ ላይ ሰብስቦ የሚያመጣ ከሆነ ትልቁ ለእምቦጭ መራቢያ ኒውትረንት ነው። ስለዚህ ይሄን ደግሞ አልተከላከልንም። Konne hoollayi wolqa hoongo difulaaho aasa ajishiyo aas xa isi woroo caale assawote aas diqalama. በፍትሃዊነት መጠቀም ያለብን አሁን ላለው ጄኔሬሽን ብቻ አይደለም። Loosate amandoonni latishshu mixubba baalanti dagoomu horonsi'raanchimma mereersitinota ikkitanno gede loonsanni noota Sidaamu qoqqowi amaale mini egensiisi. Amaalete mini massagaanonna loosaasine 2015 maarote diri loosu meentu barranna Fichee Cambalaallate barri ayyaana lainohunni Wondo Gennetete quchumira hasaawa assitino. Yooseef Allaaro. Sidaamu dagoomu qoqqowi amaale mini lamu kuminna tonaa ontu maarote diri loosu mixo meentu barri ayyaana hattono Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinsanni amanyoote lainnohunni addi addi hasaawu umma shiqqeenna Amalete mini uurrinshu komite miilla massagaanonna loosaasine leeltinowa Wondo Gennetete woradira hasaawa harinsoonni. Battala hasaawunni faninohu qoqqowu amaale mini layinki songaafichi kalaa Zennebe Zerfuhu barrunnita qara qara hasaawu amado beeqqaanote xawisino. Gobbate ደግሞ dona assine shiqinshihu gedensaanni halashshineeti ayirrinsanni hee'noommohu. Albano duuchu garinniiti ayirrinsanni dangoommohu. Konne barra ደግሞ hiitto assine ayirrinseemmoro loosaasinenke baalunku massagaanonte baalantinni tenne iimano kowiicho hasaawa assineemmowaati ikkaahu. Layinkihu kayinni lame kumenna tonaa onte maarote dirita amaalete mini mixooti shiqinshayihu. Amaalete mini mixo balanxe qixxeessinoyi, qixxeessineno hasaambayi hasaambayi dangoyi, massagaanono hasaabbiyo. Tenne xa xaphooma loosaasine lamu kuminna tonaa ontu diri loosira maati amandoyiti timo? Aanteteno demmo tittirshunni loonsayi loosi giddo maati amande hee'noonni? Sayikkiti kayinni meentu barri ayyaana ayirrisate gobbatenna alamete deerri ayirrinsayi ayyaana ayirrisate qixxaabbino battalaati yaate. Barraho meentu barri ayyaana ayirrinsanni korkaatubba xa noo deerra, amaalete mini lamu kuminna tonaa ontu maarote diri qara qara mixubba hattono Fichee Cambalaallate hornyubbanna ayirrinsanni amanyoote hattono xaaddanni leeltanno babbaxxitino guffa lainnohunni hasaawu sanade shiqqinnoha ikkanna amaalete mine dagoomu handaari uurrinshu komite gambisaancho dukko Ayyelech Ledamoti meentu qoosso agarsiisate assagartannore mixotenna ayyaanu amuraati aana hedose wortino. Amaalete mine lowohunni galata baxeemma. Tenne harancho yanna giddo ruukkitino yanna giddo tenne sasente hajo aana hasaambeemmo gede assasinni lowo galati nooeta hedo sayisa baxeemma. Kalqete deerrinni, Afrikunni, Itophiyu deerrinni meento kuyi albaanni meento duhano batidheenna maafammoommo, gadadammoommo yaanno kaiminni assino salaamaawe salfe noota rodoonke ragu xawissino. Tenne kayinni ragunni eela dirrisa hasiissanno. Xa ninke qophaambanni hee'noommo woy qixxaambanni hee'noommo tenne saatera albankee nooha Faasiku ayyaana ayirrisateeti xa mitti mittinke giddo hedo noohu. Hakko garinni quqquxammeemmo Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrisate mageeshshi geeshshi qixxaawo assineemmo yitaata ragunni la'nummoro yitaati nooe. Meentu qoosso agarantanno gede amaalete mini baxxitino lao tuge loosanni afamannotano amaalete mine koote dambooshshi aliidi ogeette dukko Taaddelech Yohaannisiti coyidhino. Amaalete mini addinta meentu aana illacha tuge uurrinshu komite nooti woro higge mixonsa borrote mini qoqqowu deerrinnino nooti sektere biiro eela worada hange marrummorono baalanti nooti biiro Mixonsa mixonsa giddo meentunna qaaqquullu horaamimma taalloonye giddo akkaatata hoogguro mixo tini mixo ikkite digumulantanno. Amaalete mini uurrinshu komite miillanna massagaano hattono ogeeyye barraho shiqqinno hasaawu sanade aanano hedonsa wortino. Konne mine loonseemmo manni iddilenyootaho yeeti ani adheemmohu. Mayira jawa Sidaami dagata latishshu danchu gashshooti miicono ikko mitiimma aliidimmatenni qorqorreemmo gede, aliidimmatenni dagate qarra macciishshine gumulo yineemmo gede jawiidita bayiriidi seerinnino uyinoyi silxaane amadino mine ikkasinni konne loosawo manni mitto ragaa iddilenyaho mitto ragaanni jawa hadara amadino mannaati. Konni daafira shiqqinoti iqqide lowo geeshsha danchate, giltse ikkitino giwubbaati. Meentu mabte ledo amadantinoti babbaxxitino yannano wo'naalsha assiniro beteley miinu ledo amadaminoti qarra kalaqaa noota seekkine la hasiisawo Sidaamu giddo. Dimiinehona mayi beetto hirranni darajaati iilliyonkehu. Hirantiyo beetto hiittoo mabte afidhaworo hendara dandiinanni. Diammeraarete, dimangistete muwaaqireeti ayirrisa hasiisawooti. Iimaho halantu ikkinnina anna ikkiteyooti hizibete woyim baalesi anna ikkiteyooti hizbe ayirrisa hasiisawo. Ayirrinsayihu meessi mini jammarreeti. Diro agarre Hawaasira dange calla bude zelaaqenniha assinammora didandiineemmo. Kunni alba noo Sidaamu meenti mabtesi ayirrisi'reeti galeyo. Yakka tinenna yakka afiri. Iltewa diquuxeessinay, diqarrinsay, qarrinsiro kayinni fule ku'lawo qaricho afiri. Hakkoye diboowersinoommo. Tenne kayi kaajjishe ha'ra dandaa hasiissanno. Fichee Cambalaallate hornya booreessitanno addi addi ikkitubbano sharrama hasiissannota xawissino. Mitu mitu issa masse Hamaaluti ledo xaadise hamaluti ledo xaaddaawotena kuni seexaanu loosooti yaannono no. Ficheete yaa mayimmanke meggellecaati. Qaalinke gedeeti. Bire Miliniki Amaari daye kaentinni Itophiya mitto asseemmo yii barrano ninke mittimma'yanna bude'ya amaxxe gateemmo yee kaentinni maanxe gatinsoonnite tini Fichee. Dixonnay mimmito, digannay, baatto diqanse, hakko barra baatto dikinse. Konne ayirrinyeeti agarama hasiissanno. Teo Ficheetena, ani teo Sidaamahona ate togo asseemmo heha yaa qeexaa'la, heha yaa reewa, abbi cambalaallanni reya. Hasiisanno ikki garaati bayidde. Duuchanta eo afisiissanno doogga horonsi'ne gamba assatenni dagoomunnita safote latishshinna danchu gashshooti xa'mo dawarate loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Eote Biilloonyi egensiisi. Biilloonyu deerra ciigiwiru baataanora herreggonsa garunni loosate dandiissiisanno qajeelsha hajo la'annonsa bissara uynoonni. Odoo anno garinni shiqqanno. Eo mitte gobba lopho lohisatenna dagoomu taalo safote latishshi horaameeyye ikkanno gede assate jawa qeecha afidhino. Konni garinni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Eote Biilloonyi qoqqowu eo gotti assatenna eo baattannori huluullo gatisate mixo fushshe loosanni afamanno. Tennerano deerra giwiru baataanora herreggonsa garunni loonsanni gede mixire hajo la'annonsa bissara huwanyoote kalaqate qajeelsha uyno. Hattenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Eote Biilloonyi Qaru Dayrektere Kalaa Haylu Gudurihu amanyootu aana leelle assino hasaawisinni, mitte gobba giddo loonsanni latishshira mootummatenni fushshinanni womaashsha irkisatenna hasi'noonni latishsha jeefo gansiisate hattono investimente halashshate jawa qeecha afidhinohura eote loosira illacha tuga hasiissanno yino. Giwiru eo mootimmate fulote irko assate aleenni taashshaancho ikkitinotanna latishsha bowirsitannota investimente kaajjishate hattono lawishsha bowirsate mitte gobbara badhete miqicho ikkitinota baalunku anfoommo. Investimente taashshaancho ikkitinota kaajjishatenna latishshano bowirsate eo hasiissanno yinummoha ikkiro afi'neemmo eo kayinni mootimmatenninna mootimmate gobbaanni ikkitino uurrinshubbanni loosaasine ikkitino manniwiinni damoozunni murranni eo gobbaanni babbaxxino gollara babbaxxino deerrinni afantannonna burqisa dandinanni jiro aaninni gamba assa hasiissannoti anfoonnite. Sidaamu qoqqowi eote biilloonyi layinki dayrekterenna owaatamaanote owaante taaksete gumulonna eo gamba assate sooreessi kalaa Ingidaayyo Zawudew isi widoonni, deerra C giwiru baataanora haaroo barru hiro herreggo loosu giddora eessateeti illacha tunge loonsanni hee'noonnihu yiino. Deerra C giwiru baataano yineemmo daddalaanora murote giwire baattawore ikkansa ledo amadamehunni lewu diri albaanni murroonni giwiri xaa geeshsha baatamanni noohu yaate. Tenne giwiru baataanora haaro barru hiro eo gimmite woynim herrego loosateeti haaro muro qurxe giwire insaha murreenna konni gedensoonni loosu giddora e'anno gede assateeti. Kuni manni niri dironna hakkuyi albaa noo diro koovidii ledo amadaminohunni kuni loosi loosamikki saino. Nirono wole haja xaaddino daafira konne looso loonsummokkiiti sa'noommohu. Tayxee diro kayinni lamu kuminna tonaa shoolu bajetete dirira nna lamu kumi tonaa shoolu giwiru dirira murote giwire ikke ikke baatamannoha hattee uyinoonninsa giwiri kiiro garinni yanna maaja mittuyi kayse Maaja sajjuu geeshsha noonsa yanna giddo dagge baattanno gedeeti assinannihu. Eo baattanno bissa afidhanno barru eonsa amanyootunninna herreggo loonsanni yannara huluullo heedhannokki gede assate agadhannonsaha bayiriidi qeecha fultannota qajeelshu beeqqaano hedonsa uytino. Albaanni daddalu giddo fajjote giddora e'inokkire higgaawe ikkitanno gede assinanni dangoommoneetino. Xa kayinni ha'neemmo harinshora tenne herregote ha'neemmo harinshora lamenka loosooti loonseemmo. Albaa xaarra'nanni dangoommoti noo gari heedheenna xaano lende e'inokkiri heedhuro ledo fajjono hakka fushshidhanna herregonsano mitte hakka herrengayi baattawo widira ha'neemmoneetaati hee'raahu kalaqamahuna konneeti amande hee'noommoti. Herreggote loosi giddo, gimmitete loosi giddo e'anno loosaasinenke disipiliinensa danchu garinni tequwaamete giddo noo bainchu assooti giddo e'aakkire woyim dammo xaraxxarraayikkire yiteeti sanade wortaahu. ስለዚህ ህብረተሰብete giddo dagate giddono danchu su'minna danchu rai noo manna callaati fille loosiinseemmohu. Kuri giwire baattawo daddalaasinewiinni tennera tewokkaye ikke daannohu albaanni konni loosi iima eosi mangistete yanna yannatenni hasaawaqayi soqikkinni badhera qolikkinni baatayi noo giwire baataanooti. Tennera ninkeno komitete giddo miila assinoommo. Hakkii sae yaa borrote mini deerrinni buuxo yitanno ikko Tenne herregote komiteeti yinannita albaanni yaw taammanyimmatenni gibir kafayete ledo tamasaaxxarikki baxxeworicho assikkinni mangistete eo yannitte garunninna ragunni hafanfarretenni gatise gamba asseentinni yinayi wona danchu gashshootino ikko babbaxxitino xintu latishshi xa'mubba qolaawo garinni taammanye ogeessaati ninkeno maraxate wo'naalloommohuna yaw ninke deerri nooti konne lawawo yaate.